Baby, I'm playing on you tonight. Hunt you down, eat you alive. Hola guys. Ini aku mau unboxing salah satu drone keluaran Sima, yaitu Sima X5HW. Ini model boxnya dia, model boxnya dia. Mana tulisan X5HW 4H 12. Oke, kita langsung buka aja ya guys. Ini adalah drone-nya. Wow, sini masih bau Pak. Ini dari beli aku beli di showroom. Plastiknya plastik sembilan plastiknya. Oke, nah kita dapat adalah ini drone Simanya yang langsung dibalang langsung dipasang baling-baling. Kita taruh sini dulu. Kita dapat ABC ya, propeller pakai propeller ini namanya. Masih awang drone. Terus remote, kamera beresolusi 2 megapiksel HD. Kalau merekam video 1 megapiksel. Dan baling-baling cadangan, part baling-baling cadangan kita taruh sini aja, jangan nanti. Oke, terus sini ada panduan semua bahasa asing. Jadi bentar, tidak bisa. Nempel. Bisa manual. Sini ada peralatan-peralatan. Belum ada apa-apa lagi. Ini bisa ini. Aku kembali ini dulu. Kita tutup lagi nih kan guys. Itu aja kok, apa baling-baling. Sini. Oke, yang pertama ini kita mau membahas salah satu, mau review dikit aja ya, salah satu drone keluaran Sima yaitu X5HW. Dia dilengkapi dengan fitur attitude hold, itu nggak salah, sama rolling 316 360 ya. Terus bisa ditempuh jarak 150 meter dengan ketinggian 20 meter. Sini ada dalamnya, tadi di bawah tadi ada kayak lengkapan ini holder HP buat masukin ke sini, sekalian pasang HP di sini. Terus obeng plus, terus kaki-kakinya
kita keluarin ya. Kakinya, ke kakinya ke sini. Baterai kapasitas 500 mAh volt, USB charge. Kalian bisa nge-charge. Oke, kita bahas remote. Remote ini enggak seberapa berat sih, orang cuma dipasang baterai. Terus ada LCD kecil di sini. Ini 2 sentian gitu ya. 2 senti. Oke, kita akan bahas kamera. Dari kamera drone ini Sima beresolusi 2 megapiksel dengan apa ya, resolusinya itu kecil banget, HTC, cuma megapikselnya itu 2 megapiksel mode foto dan 1 megapiksel mode video. Dan aku mau bahas ini ringan banget, jadi kalian kalau mau buat outdoor aku nggak saranin sih, lebih baik buat latihan di indoor. Kalau outdoor bisa kemana-mana. Oke, aku mau pasang ini dulu ya guys, kalian tunggu bentar, semua pasang ini dulu karena ini agak susah pasangnya. Oke, tunggu di video ini. Where are you now? Venice, under the sea, under. Nah bro, Oke guys, kali ini kita langsung ke tips and trick dan tutorial menghidupkan drone Sima X5 HW. Oke, langkah pertama yang harus kita lakukan adalah memasang baterai ke dalam sini ya pastilah. Oke, caranya kita sambungin kabelnya aja, kita lihat. Kita sambungin ke kabelnya. Oke, ini gini. Maaf ya, kurang. Oke, pasti akan taruh sini. Oke, kita masukin baterainya
ke dalam slot yang udah disediakan oleh Shima. Oke, udah selesai nih guys ya, tutup. Hop, udah. Langkah yang kedua kita harus pairing. Oke, yang pertama yang kalian harus ngerti yaitu, Bentar, aku yang modelnya kelihatan. yang pertama harus kita lakuin adalah kita harus mendownload aplikasinya Shima FPV. Ya, first person apa lupa bro. Itu aplikasinya Shima FPV, kalian download itu. Bagus ya. Kalian download, nanti kalau udah nyala kalian konekin ya. Oke, ini pertama kali kalian harus lakukan adalah ini, nyalain remote-nya terlebih dahulu. Ini bertujuan agar baterai lebih awet ya, sampai bunyi. Baru kita nyalakan drone-nya. Nah, Kita nyalain dulu. ini ya, on. Ini kan lampunya kedip-kedip. Lalu Kan lampunya kedip-kedip tuh. Langkah kedua adalah kita konekin wifi dulu. Kan konek kedip-kedip. Sekarang kita konekin wifi ke HP. Keluar ini FPV, kalian bisa ini pokoknya FPV wifi, kalian keluar pokoknya FPV itu kalian konekin aja kayak di password di sini, terhubung. Lalu kalian buka aplikasinya, kalian klik start, dia akan otomatis buka sendiri. Gelap sih tempatnya, kita taruh sini ya. Oke, lalu kita mau konekin drone ke remote, cukup tekan ini, pindah ke atas, tarik ke atas bagian turtle, terus tarik ke bawah. Si drone, ini drone-nya akan mati otomatis. Maksudnya lampunya nggak berkedip lagi. Cara nyalainnya cukup gampang, cuma ini tinggal ditekan ke atas saja buat nyalain baling-balingnya secaranya. Kalau naikin ya tinggal di atas, kalau mau matiin baling-balingnya tinggal tekan ke bawah sama 3 detik sih. Aku nggak akan coba terbang karena di sini selalu sempit tempatnya, juga berisik sih. Oke, kalau mau matiin ya tinggal matiin aja langsung. Oke, ini langsung matiin, itu aja. Udah selesai, dia kan kedip-kedip. Oh iya, aku lupa, karena di misalnya nyala ya, kita konekin, kita harus kalibrasi kan. Setelah remote nyala, drone-nya nyala, connect ke wifi HP, lalu kalibrasi dengan cara gini, bagian turtle dan arahin ke kanan bawah secara bersamaan ya. Nih tuh, lampunya akan berkedip seperti itu, dan itu artinya udah selesai. Di sini ada notifnya pokoknya. Itu bertujuan kalau terbang itu nggak melenceng sana, nggak melenceng sini, center gitu loh. Ya kayak gitu sih tujuannya. Kalau misalnya mau kurang apa gimana, ini tinggal kayak geser aja. Misalnya kurang ke kiri, ya seperti itu. Kita off, mati, drone-nya akan berkedip-kedip. Ini kedip-kedip seperti ini lampunya. Ini nggak connect tandanya. Kita offin, selesai. Keren drone.
Oke guys, semoga video ini bermanfaat bagi kalian. Jangan lupa like, comment, dan subscribe video ini. Semoga mandi. Dan saksikan terus channel ini. See you on the next video. Peace. Clouds start pouring down, light a fire they can't put out. Carve your name into those shining stars.